Nyan ka meurumpok lom geutanyoe inoe tapeugah masalah bacut teuntang rukon nikah dan cara-cara sambot nikah. Nyan meunan bagi aneuk-aneuk muda nyang keuneuk meunikah. Jroh. Bismillahirrahmanirrahim. Rukon nikah yaitu ada lima peukara. Nyang peurtama, beuna calon ureuëng agam, dan nyang keudua, beuna calon ureuëng inong, dan nyang keulhée, beuna wali nikah, dan nyang keupeuet, beuna saksi nikah, dan nyang keulimong adalah ijab kabul. Nyan meunan. Dan cara-cara meulaksanakan nikah, miseue teukeudi taboh nan ayah jih, yaitu si Uma, dan aneuk jih taboh laju si Hindon. Nyan. Dan calon teungku linto taboh nan laju si Dit. Nyan meunan miseue. Bang geukheun lé ayah jih. Nyan. Ulôn peunikah aneuk ulôn si Hindon keu gata deungon jeulamé 100 maya méuh tunai. Nyan meunan. Nyan neuseuôt, nyan neuseuôt. Tata cara sambot nikah. Nyan meunan beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Miseue geupeunikah lé ayah jih, nyoe taroh laju nan aneuk inong nyan, yaitu si Hindon. Nyan. Teuh geupeunikah lé ayah jih. Ho teuh gata teungku linto? Na ulôn ayah, nyan teuh. Ulôn peunikah aneuk ulôn tuan si Hindon keu gata deungon jeulamé 1.000 méuh tunai. Nyan meunan. Nyan neujaweueb laju. Ulôn teurimong nikah si Hindon aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé 1.000 méuh tunai. Nyan meunan. Amoe, miseue teukeudi geupeunikah lé teungku kazi. Nyan taroh nan jih si Hindon, taroh nan ayah jih si Uma. Ho teuh gata teungku linto? Na ulôn. Nyan taroh. Ulôn peunikah atawa geukheun wakilah ayah si Hindon nibak ulôn, nyan meunan.